В Хубаре часть воспоминаний, которые не вошли в книгу, вышли. Сокращенный вариант текстов из книги воспоминаний, которые мы издали давно, в 1974 году, я передал в районную газету. Может быть, они отдельные книжки издадут, не сегодня, не завтра, может, к лету. Я такое и предложение писал. В редакцию «Авангард» я послал часть дневника. Это где-то страница 20-30, где он записывал свои наблюдения во время путешествий по деревням по реке Булы. Там он побыл в Ибресинском районе, Первомайском районе, Батыревском районе, Яцком районе в 1956 году. Он хотел еще раз обойти эти деревни, некоторые там, и хотел составить большую книгу очерков, серию очерков. Каждый очерк или каждая деревня при описании должна была быть освещена отдельной проблемой. Ну, он это не успел завершить, но вот дневниковые записи очень интересные у многих деревнях. Вот сейчас, вот на днях, они сейчас из номера в номер в «Авангарде» начали печатать, вот как сегодня мы передали. Хочется издать вот не только на чувашском языке воспоминания, я хочу это все собрать, которые издал газеты, которые отдельные книги, которые туда, не сюда не вошли. Много людей обещали написать еще. Михаил Романцев, Федотов, Петр Львов, Игнатьев. Ну, много людей, так человек 15-20, может, со временем и напишет. Просто к юбилею некоторые не успели. Сейчас вот завтра мы поедем, я постараюсь там перед односельчанами высказать мысль, что они кто помнит, что помнят, пусть они написали и оставили. А то время уйдет, потом все забудется, и мы не сможем это, ну, оставить для себя. Вот желательно не только на чувашском языке, и на русском языке надо издавать. И воспоминания, например, было пожелание дочерей, издание, об издании воспоминаний на русском языке. Я постараюсь все чувашские материалы собрать и предоставить там, потом обдумаем там с членами фонда и другими товарищами, может быть, какой-нибудь выход найдем. У меня есть целая папка стихотворений, посвященных Василию Егорчеву. Где-то там 30, наверное, стихотворений. В основном на чувашском языке, там у Хузангая 2-3, не только 2-3. Дома, я помню, еще осталось 4 книги с автографами. Я эти все не переписал. И они не опубликованы. Опубликованные 2-3 стихотворения есть. Там Шаулы написал, Харитонов, Юрий Петров. Ну, много так, человек 20-30. Есть и стихи татарского поэта Хасана Туфана. Есть высказывания, например, от одного друга по концлагерю якута, письмо, очень ценное, интересное письмо. Вот такие высказывания тоже можно чередовать, это вместе со стихотворениями тоже. Или оценка творчества не ты, с чувашскими писателями, там, русскими, иностранными, потому что мы пока при помощи Геннадия Николаевича его стихи напечатали на итальянском, на венгерском, на английском, на французском и на других языках. И некоторые писатели, например, Питер Франк, Леон Робель, Леон Робель даже написал нарисовал портрет графический, интересный маленький портрет, у них тоже есть высказывания. Все это собрать, стихи, вот, очень отдельно интересную книгу можно создать. Вот я почему рассказываю это все подробненько? Потому что иногда просто одному это трудно. Со стороны люди могут на интересные материалы наткнуться, могут интересные предложения высказать или что-нибудь по другой линии могут помочь. Просто это имейте в виду и приходите, общайтесь, сообщайте, предлагайте, что вы сможете. Миталашли Хузангай туслы бирге калашас десем, Вӑхӑт ҫав тери нумай кирлӗ. Мӗншӗн тесен ун пек туслӑх питӗ сайра пулать. Вӗсен туслӑхӗ поэзисӗр пуҫне тата ҫемье хушшинчи туслӑх, тата хӑйсен тавракурӑмӗ пӗр пек пулни, чӑваш халӑхне юратни, чӑваш халӑхне мӗнле те пулсан ҫӳллӗрех шая ҫӗклес тесе тӑрӑшни иккӗшин те пӗр шайра, тӗнче шайӗнче. Эпӗ Миттана чи малтан ҫав ӗнтӗ асаплӑ вырӑнсенчен килсен тӳрех почта панче тӗл пултӑм. Ӗлӗк почта ҫурчӗ пулчӗ. Вӑл унта атӑпа ҫӳретчӗ ун чухне. Шурӑ кӗпе косоворотка ҫапла, хура костюм. Аттине тасаттарса тӑратчӗ. Эпир Хусанкайпа пырсан мана паллаштарчӗ. Эпӗ вара ку тӳрех ӗнтӗ хӗрарӑмпа мӗнле сӑпайлӑ тытнине эп тӗлӗнсе карӑм. Таҫта ют патшалӑхра вӗренсе ҫам пек йӑла-йӗркесене пӗлнӗ ҫын пек туйӑнчӗ. Вырӑсла каласан, чӑн-чӑн аристократ. Эп астумастӑп-ха, тен, ку ытлашши пулать пуль. Хусанскайсӑр пуҫне тата кам ҫам пек ҫепӗҫле сӑпай хӑйне тытма пӗлни? Хӗрарӑм умӗнче мӗнле сӑпай пулни. Вӑл мана алла чуптурӗ те ята каласан, вара ҫавӑн хыҫҫӑн мана Митта Вера ханум тесе чӗнме пуҫларӗ. Ун пек мана никам та чӗнсе курман. Вӑт тӗлӗнмелле самант ҫам пекки, ҫам пек мӗнсем. Унтан эпир союз писателӗ пурччӗ ҫанта Карл Маркс урамӗнче. Унта тӗл пултӑмӑр. Унта вӗсем Константин Иванович Иванов режиссерпа калаҫса тӑратчӗҫ. Каллех пӗрле ҫам пек калаҫу пуҫларӑмӑр та Константин Иванович калать, вот тет, Борис Годунов лартатпӑр тет, Пире Миттай Ваҫлейӗ куҫарса парать тет, халех куҫарма пуҫлать, халех мӗн ҫав пек ӗҫлеме пуҫлатпӑр тет. Ну, вӑл куҫарчӗ пулин те вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ Константин Иванович, вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Сцена ҫине кӑлараймарӑмӑр ҫав пек вӑйлӑ трагедине. Унтан ҫавна каласшӑн эпир пӗрмай тӗл пулаттӑмӑр. Сын патӑрта Нонна Кирилловна пире хӑнана чӗнетчӗ. Унта тӗл пулаттӑмӑр. Унтан Илпек Микулайсем патӗнче тӗл пулаттӑмӑр. Ҫавӑн пек питӗ тӗлӗнмелле. Нихӑҫан та вӗсем ҫавӑн пек пухӑнсан ӗҫ ӗҫес, ӗҫе ӳсӗрлес, темскер тесе мӗн туман. Вӗсем яланах пӑртак ӗҫкеленӗ пулсан та чей ӗҫнӗ, унтан вара сӑвӑсем вулама пуҫлатчӗҫ. Эп пӗлмест, ҫав йӑла пур-и халь? Пуҫтарӑнатчӗҫ те сӑвӑсем вулатчӗҫ пӗр-пӗринне. Ак эп ӗнер ҫакна ҫыртӑм-ха, ак итлесе пӑхӑр-ха, эп ҫакна ҫыртӑм, эп ҫакна куҫартӑм. Пӗтӗмпех Хусанкай мӗн ҫырнӑ унта, Митта мӗн ҫырнӑ унта, Илпек Микулай унта тата тата Давыдов Анатри тата ҫавӑн пек ушкӑн пурччӗ. Вӗсем ӗлӗк Мускавра ҫавӑн пек темскерсем литературный каҫсем пулнӑ теҫҫӗ. Вот ҫавӑн пекки пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Ну, эп ӗнтӗ шӳтлесе-шӳтлесе ҫавӑн пек тӗлпулусенче аппаланаттӑм та фотографипе. Ӗнтӗ шӳтлесе ӗнтӗ, юлташла тенӗ пек. Ӗнтӗ эп ӑна ни пичет валли ӳкермен, ни мӗн валли, хама валли ӗнтӗ. Тен, мӗн те пулсан тулӗ-ха тесе. Ҫавӑн пек Атӑл хӗрринче ҫӳретпӗр. Нонна Кирилловна Митта Ваҫлейӗ, Хусанкай, эпӗ, и вара пӗтӗм ҫак сӑнӳкерчӗксене, ҫак ӗнтӗ халь ҫӳҫӗ ҫапла вӑл, Атӑл ҫинчен вӗрекен ҫил вӑл ҫав, ҫӳҫне ҫам пек мӗн туса янӑ та, ну эп ӑна ҫӳҫне тӳрлет-ха темен вӗт-ха, вӑл хам валли вӗт-ха эп ӑна ӳкернӗ, ӑна ни, ним мӗн туман. Ҫавӑнпа та вӑн ҫавӑн пек ҫӳҫӗ ун Атӑл ҫинчен вӗрекен ҫил ҫавӑн пек ҫӳҫ ҫӳҫне мӗн туса янӑ. Вара ҫавӑн пек ӳкнӗ вӑл. Паянхи кун мӗнле хитре мӗн сӑнар. Ну, хӑй хитре пулнӑ ӗнтӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Ҫав тери чӑн-чӑн интеллигент, чӑн-чӑн ҫепӗҫ сӑпайлӑ темиҫе 20 ҫула яхӑн ларса тухнӑ пулин те, ун чунӗнче питӗ темле хавхалану вӑйлӑччӗ, тӗлӗнсе каймалла. Ӑҫтан ӑна вӑл упраса хӑварма пултарнӑ-ха ҫав япалана? Ӑна ҫапнӑ, хуҫнӑ тенӗ пек, а вӑл ҫавах ҫав чун-чӗрери хӑвата каялла кунта илсе таврӑннӑ. Ҫавӑнпа та ун сӑввисене вуланӑ чухӗ ҫам пек сивӗ шухӑшпа темскепе вулама пултараймасть. Ман пӗтӗм чун-чӗре ҫӗкленсе вот пурӑнас ҫын, пурӑнас ҫын пурӑнаймарӗ тесе вот ҫав куҫ умӗнче. Вара вӑл вилсен ялта вилӗнтерӗҫ те Хусанкай тӳрех ӗнтӗ унта вӑл ҫеҫ мар ӗнтӗ, ыттисем те кайнӑ, Хусанкай пытарма кайрӗ. Хӑй питех сывӑ мар пулнӑ ӗнтӗ. Вӑл ӑна тухса кайрӗ пытарма. Ҫавӑн пек чӑвашсем ытларах пулсан, тен, пурӑнӑпӑр-ха эпир. Курасси ман каллех темӗн чул. Тусӑм, тусӑм, мӗн пулчӗ, мӗн килчӗ? Тӗрӗс-тӗкел пурнар тенӗ чух ак каллех уйрӑлмашкӑн тӳр килчӗ. Юлтӑн, юлтӑн инҫе аякка. Сӑрт-тусем, шыв-шурсем, сӑн-тайга пирӗн хушшӑмӑра хупӑрларӗ. Ылхан лекнӗ ҫӳрен кайӑка ӑҫта ҫитсен те канӑҫ пулмарӗ. Акумра сарӑлса шыв юхать. Улӑхран сивӗ лӑм улӑхать. Чупса антӑм. Тӑван Атӑл мар-и? Ҫук. Ку шыв ҫичӗ ютӑн сывлать. Сӗлкӗ шоп, пӑрлӑ ҫурҫӗр тымарӗ. Вӑл шӑмарнӑ паян темӗскер, хура хумӗ юнавлӑ, тискер. Е пире вӑл хапӑл тумарӗ, е хӑни эпир кӗтменскер, е Чалтун чӑваша палламарӗ. Кама калӑп хам хуйхӑм ҫинчен? Кама чӗнӗп чӗлхем ҫитиччен? Калах пулӗ, сассӑм пӑчланӗ. Анӑҫран тухӑҫа ҫитиччен хырлӑх мар ку, хурлӑх вӑрманӗ. Вӑхӑт ҫитӗ, мана манӑҫа эс хӑварӑн. Пурнан пурнӑҫа кайӑкла ирттерме ӑҫтан пултарӑн? Эпӗ панӑ айван шанӑҫа шур пӳспе чӗркесе эс пытарӑн. Эп ҫаплах хам пуҫтах пуҫӑмпа, утӑ-путӑ асаплӑ ҫулпа, чӑтлӑхсем, шыв-шурсем, тусем урлӑ. Ӑҫтан чӗнем сана, тусӑм, хампа? Каяс ҫулӑм ытла та хӗн-хурлӑ. Чулҫырма хӗрринче пӗчӗк пӳрт. Юр тултарнӑ мӑрье йытӑран. Мӑнака, хӑвӑртрах ӳссе кӳрт. Ҫитсе ӳкрӗм паян эп аран. Ураран ӳкенен шартлама, кун каҫа муталарӗ пире. Ни ӗҫпе, ни вутпа ӑшӑнма. Тумтирри тумтир мар-ҫке ҫире. Чӗрт аппа вучахна, ҫак яшка. Салтӑнам, ӑшӑнма эп ларам. Малашне те пулсан ҫакнашкал ҫӗр ҫинчи пурӑнни те харам. Куллен-кун хӑшкӑла-хӑшкӑла хырӑмшӑн хырӑмпа шӑвӑнан, ҫынлӑхран кӑларан мӑшкӑла. Хӑҫанччен тӳсмелле-ши тӑван? Чун вучах. Ӗнтӗркенӗ вӑй-хал, тепӗр хут вӑй илсе амалан. Курасси тен нумай, пурӑнасси тен сахал. Мӗн пулать, мӗн килет, тапалан. Ан тив, хисеп те чыс та ан курам. Пин юррӑмран пӗри анчах юлайтӑр. Ӑна тӑван ыр кӑмӑлпа юрлатӑр. Вара ман канлӗ пулӗччӗ тӑпра.